Jotono no ani channel o lamsogo friends song. Je MBB University ni under o nirok poregwi tongwi pass wngwi thangjak. Hinkhe nirokni degree certificate download khaigwi namanai DigiLocker ni twiwi. Hinkhe bahai khe download khainai bo hai rokni process, full process naiwi nailainai. Oro jaga nirok MBB University ni website o phaila ha, hinkhe tamo notification regarding accessing of digital academic degree certificate through digital DigiLocker application. Oro jaga o hai khe download khaigwi namanai ta DigiLocker o thangwi. Hinkhe bo DigiLocker o bahai khe account khuluknai tei bahai khe download khaigwi nanai bo hai rokni process naiwi nailainai. Hinkhe video chengani swkang friends song ani rokno kaisa sirogani muchugo. Ani video YouTube ani channel o wngya kho. Watch time kaya wngwi tongmani hinkhe nirokni ang chubachu belai khe nangwi tongo. Hinkhe chubachu tabuk watch time ni bagwi kaya kho wngwi tongo. Hinkhe nirok kaham video omo hai khe share khaigwi chubalaigwi hai khe watch time kala ha hinkhe se ang omo hai khe kuchugo kagwi thangmanai. Hinkhe kuchugo kagwi thangmani ang bono bo nirokno kaisa kok share khaimani muchungmani hinkhe hai friends song. Ani uansukmani hinkhe ang nirokno saya khe tongmani tabuk kok share ma khaisinai. Ang omo YouTube wngwi thangla ha hinkhe ang borok rok kwrwi masa ya manwi khe tongnai rokno chubagani muchugo. Hinkhe bo haini bagwi ang nirok omo hai khe ano support khaigwi chubagwi tongkhe se ang bo omo hai khe buino ta kwrwi chukya rokno omo hai khe kisa masa mamani rok bai ang bo borokno chubachu khai manai. Hinkhe friends song ang nirokni chubachu omo hai khe belai khe nangwi tongo. Hai khe nirok chubalai khe se ang khai manai omo hai khe borok rokno chubagani. Hinkhe nirokni support belai khe nangwi tongo friends song, ano omo hai khe chubagwi video no share khailai di tei borok bo watch time hai khe naimani bising hai khe se watch time rok wngwi thangnai friends song. Hai khe like khaimani bising tei hinkhe hai tabuk belai like kwbangma hai hinkhe bini thani go video sogwi ebo hai kheno nirok like khai khe bo omo hai khe chubachu ni bising tei buini oro bo sogwi ta friends song. Haini bagwi like bo khaidi, share bo khaidi friends song, tei subscribe khaijak kho kwtal kok hinkhe subscribe khailai di friends song. Hai khe se nirok ano omo hai khe chubachu rogwi tongla ha hinkhe ang teibo bwkha bachagwi video kwtal kwtal toi phegwi omo hai khe chubachu ma gani bising tei nirokni chubachu roya wngkha hinkhe ang mungsa jaga sogwi maya khanai friends song. Hai khe se ang borok chwng omo hai khe chubalai manai. Hai khe chukya borok rokno bo chubachu khai manai hinwi ang uansugo friends song. Ani uansukmani no ang kok share khaiya khe tongmani tabuk nirokno share khaigwi rwlaha friends song. Hinkhe video nainai lai sinai friends song, tak cheng lai sinai. MBB University ni tabuk website o phaikhe nirok omo hai khe download khaijaknai option nuknai. Oro notification regarding hinkhe tabuk bono download khaibaimani pore hinkhe bai ma khainai, oro jaga kisa notification porwi nailai friends song. Notification hinkhe 24 tarikh o, 24 February o borok notification rwi rwha. This is for information to all concerned students who have successfully completed. Je BA paijak rokni, BA, LLB, honours, jepha course najwi porejak hinkhe nirokni certificate download khai namanai post graduate rokbo. Hinkhe 2017 batch, 18 batch, hinkhe 19, 20, bo hai degree ni bagwi download khaigwi namanai je 17 ni siming tak 21 jora. Bo hai pass out wngjak hinkhe download khaigwi namanai ta friends song. Hinkhe bahai khe download khainai bo hai hinkhe bor jaga website o thangwi download ma khainai rok bo hi o jaga can access their digital academy degree certificate through online platform issue on NAD by using DigiLocker o thangwi download ma khainai hai sajak ta friends song. Hai khe nirokni Aadhaar number rok mani pore register pura oro account ma swnamnai hai khe ma khainai. Hinkhe DigiLocker ni oro jaga hi rojak tongo, DigiLocker website oro jaga borokni oro thangwi ma thangwi nainai. Hinkhe friends song ang tabuk DigiLocker o omo copy khainai. Omo oro jagani link no copy khaimani pore Google o search khainai. Hinkhe tabuk ang copy khailaha. Hinkhe tabuk Google o thak thangnai. Hinkhe friends song ang tabuk oro jaga paste khai rwsinai, Google o phaimani pore tabuk oro ang paste khai rwsinai. Paste khailaha hinkhe hai khe nirok DigiLocker hin phano search khai mao. Oro khe direct link oro jaga rok mani no tongmani no khailaha hinkhe omo hai khe nuknai hinkhe tabuk ang link copy khaijak. Hinkhe tak DigiLocker o tabuk thangdi, hai khe DigiLocker ni go click khaidi. Click khaimani pore hinkhe nirok account ma swnagranai. Hinkhe tabuk DigiLocker o phailaha, boni pore khe sign in o thangdi. Sign in o thangmani pore hinkhe tak tama ma khainai, account ma swnanai friends song. Account nirokni do not have an account o nirokni ma thangranai. Ta tabuk nirokni account se swnajaya kho, kwtal kho, hinkhe nirok oro jaga o sign in, sign up o ma thangnai. Sign up o thangmani pore hinkhe, sign up o sokphaimani pore hinkhe tabuk nirokni create account mas khainai. Hinkhe nirokni tabuk bumung Aadhaar o je number, Aadhaar bumung, Aadhaar o nirokni bumung tongma hai kheno oro jaga full name ma swinai, boni pore date of birth, boni pore khe nwng chwla de bwrwi de, o jaga male, female bo hai khe ma rwnai. Mobile number box de, boni pore khe pin number swnadi, o jaga 6 digit security pin ma swnanai ta. Hai khe email ID box de, boni pore Aadhaar number box de submit khaimani pore hinkhe nini wngwi thangnai do friends song. Hai khe wngwi thangmani pore hinkhe nini message sokphainai, email, mobile number rogo message sokphaimani pore khe nirok tabuk already have an account no tak click khaisinai, hinkhe omo hai khe login khaisinai ta. Hinkhe nwng tabuk Aadhaar bai phano khaimao login, hai khe user name bai phano khaimao, hai khe Aadhaar number bai phano khaimao ta. Hinkhe tabuk ang Aadhaar number bai khainai, hinkhe tabuk Aadhaar number box sanai. Aadhaar number box samani pore hinkhe security code or jaga ma box phinai khe security pin ta. Hai khe box samani pore hai khe sign in o click ma khainai. Hinkhe friends song ang tabuk box sagran. Friends song complete details nai nailai sinai tabuk bahai bahai khe DigiLocker twi certificate download khainai bo hai rokni full no nai nailai ni complete nailai nai hinkhe video song no soyagwi nailai tongdi hai khe si bahai khe khainai rok siwi nai. Hinkhe nirokni friends song no bo khe share khaigwi sirolai di friends song. Hai khe borok bo siwi download khaigwi mana tei tei share khailai di friends song. Nirokni chubachu ang belai khe nangwi tongo friends song. Ani watch time kaya kho, subscribe kha phano watch time kaya kho friends song. Haphano subscribe nirok ano tei bo hai khe chubachu rogwi subscribe khlai di friends song. Khaijaya kho tongkhe. Hinkhe tabuk OTP ang box sanai, mobile OTP sokphaimani, sokphaila. Hinkhe OTP box sa friends song, hinkhe submit khainai. Submit khaimani pore hinkhe hai khe friends song omo hai khe nuknai ta nirok. Nukmani pore hinkhe tabuk nirok or jaga o DigiLocker ni gandaro hi tak naila ha hinkhe debra side ni go three dot hai three line khe tongmani. O three line or jaga ni go click khai di hi. Or jaga click khaimani pore khe search document o thangdi friends song. Search document o thangmani pore khe nirokni oro omo hai khe nuknai. Hai khe nukmani pore khe tabuk or jaga nirokni document search ma khaisinai ta. Hinkhe tabuk chwng bomono search khainai hinkhe Maharaja Bir Bikram boni no khailainai hinkhe tabuk hai khe search ma khainai do friends song. Degree hi search khaila ha hinkhe alka kwbangmani degree tongo, haini bagwi or jaga chwng Maharaja Bir Bikram ni hi search khainai ta. Maharaja. Omo hai Maharaja hi search khai khe no or jaga ko nirok nukla hwnla. Hi search result o degree, diploma, certificate Tripura tola o khe. Khe or jaga click khainai. Oro click khaimani khe bahai khe nuknai tei nirokni bumung rok nuknai, boni pore khe or jaga o roll number box o. Oro roll number ma box sanai friends song. Roll number box samani pore khe hai khe year, passing year or jaga ma box sanai ta. Nirok bophuru sono pass khai, omo hai khe box samani pore khe hai khe ang tabuk jeni phano buini no pha khai phunuknai friends song. Buini ode wng wngya bahai khe search khai nai ta friends song. Friends song nirok buini no, buini account twi use khaila ha hinkhe wngya khanai. Ta nini account twi use khaila ha, buini no search khaigwi download khainai hi wngla ha hinkhe khaimaya kha o friends song. Nini boni Aadhaar card number twi no download ma khainai bo. Hai khe se wngnai. Hinkhe nini khoroksa dol bo account omo hai khe swnajak DigiLocker ni twi. Haphano bo download khaimaya khanai. Boni tei khoroksani no download khaimaya khanai ta. Nijeni account twi khe no Aadhaar number bai miligani nango. Hinkhe friends song joto bujibai khna. Hinkhe nirok ani channel no subscribe khaidi tei share khailai di friends song, like khaigwi, haikhe si like khaimani bising tei si buini oro bo tang video share wngwi tei viral wngwi thango friends song. Haikhe no ano haikhe chubachu rwlai tongdi, haikhe se ang borokno chubagani hinwi uansugwi tongmani, haikhe se ang success wngmanai friends song. Haikhe nirok ani uansukmani no bo pura khailai di, haikhe se ang borokno chuba manai, haikhe se kuchugo kaga manai chini borok friends song. Haikhe no ano haikhe chubalai tongdi, tei ang bo haikhe no chubagwi thangnai friends song. Hinkhe jotono no hambai. Nirok thung document no yang DigiLocker ni twi mang no download khaima thung je nangmani borok rok laha hinkhe no yang twi document thung khaima ta friends song. Haikhe oro jaga khe hi omo haikhe certificate hinkhe tabuk haikhe download khainai hinkhe tabuk oro jaga click khaimani pore khe haikhe nuknai. Haikhe omo haikhe download khaima nasinai ta oro jaga open o click khaikhe no nirokni certificate download wngwi thangnai. Omo hai kheno friends song download ma khainai, tabuk hai khe PDF ang nainai khe naima bo hai ta. Omo hai khe friends song download khailai di. Jepha download khaijaknai hwnkhe oro DigiLocker twi download khaijaknai hwnkhe omo hai kheno ma khainai. Oro document search ma khainai hai khe. Friends song, ang ani bwkhani kok nirokno share khai phunuk laha. Bahai khe ang omo hai khe YouTube ni income wng laha hwnkhe se ang borokno chuba manai. Hai khe ang kuchugo bo kamaya, chuba chuba maya khanai nirokni omo hai khe chubachu maya wnghi wng laha hwnkhe. Hai khe se nirok ano YouTube income twi ang borokno chuba manai. Ani uansukmani no ang kok purani nirokno sai khna rwla. Friends song, hai khe nirok ano chuba lai di, hai khe ang bo borokno mase manwi tongnai rokno chuba mangani bagwi. Hambai friends song. Friends song, certificate khe bomo hai bo nirok nugwi mankha na le, omo hai khe nirokni pass certificate, degree ni certificate omo hai khe manai ta, hai khe nirok DigiLocker twi omo hai khe ma se.